Adoror Arkan, ó adoror Arkan, tor dhoilla cúndor zaga nái duniyat ar ekkán. Adoror Arkan, ó adoror Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 13 tarík Me 2024 cómbar. Arkanor tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiyekkán beci zoruri hóbor fura duniyat asé de Rohingya bái boinor muntu. Foila hóbor óiye de, Arkanor mazé ehón ehón diyan boro boro master plan gorér Rohingyar uore, ekkán Bormar zalem military council hókumote, arekkán Arkanot asé de zalem Mog bagi. Ei ham hín hámicár dóilla hodún dui lombori Rohingya ókkolore muntu diyaré gorí lor. Goto hoddin ageyó Mongdu townor mazé military council hókumote gari loiyaré hodún ehón laráir dhál hísafe estemal gorédde Rohingya ókkol asé, ziín ikkáttu ikkáttu zaiyaré dolor goi. Héndilla hodún Rohingyar fuain ókkolore estemal goijjé, bidiyur mazé bicí fédera hodún alfaz estemal goijjé, ziín zindegi bór duk faibó de ek lofzor zoriya héndilla. Ziín boni boinna hodún uskai diya noiya banoti hotá Rohingya zuban loi fuain hínor zubanottú hoó faiyé. Héndilla aijja yó uggúa bidiyo niyalai diyé. Goto hoddin age Hadibilor fuddá hottú ziyán háli mappara accíl híanoré furai diya faiyé, furai diyé military council hókumote. Héçe hodún Rohingyar fuaindóre dhál hísafe estemal gorédde héndilla fuain ókkol 3 mailor yíanor mazé raikké, híanttú loi zaiyaré ítararé naraye tobbir diya faiyé, ekkán arekkán Rohingya zubanor mazé héndilla hodún alfaz estemal gorá faiyé, ziín tarikor mazé honó Rohingyaye húñc tákiti, akol tákiti honódin nohoibó. Héndilla hodún hotá zobordosti estemal gorá faiyé, kiyólla ítararé dhál hísafe estemal gorédde híanolla. Ar hotá hín zetarár uldha hoó faiyé, Mog bagi, Mog zati, hítara ehón lotiyaré yíanottú héndilla ekkán faida goríbou, ziyánor nuksan fura Rohingya koume bóriyaré yó furai nofaribóu. Yar baade hé Rohingyar fuain, hé manúic hínor zoriya aijja lak lak Rohingya masum mozlum ókkole kurbani diyé de, iíno borbad zaibóu goi. Yar baade nizor wotonolla, nizor koumor hókolla zan kurbani dedde, iínor mehénnoto hótom ói zaibóu goi. Hámicár dóilla Rohingya duarot ai ansar hade yían ódode ói zargói. Hoiyek din loti óiye de Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé endilla hodún ham gorér hodún maincé, ziín tamam Rohingya zatir muntu ar duniyar muntu hodún jowan ókkolore zobordosti dóri, ítara nize razi nái ham yían goríbolla, zobordosti zodi ham yíanot de feçáiye de óile cúru loti foila fán golot goríbou ar hóraf goríbou, hían ehón sobutor. Kiyólla? Zetará héndilla goródde manúic asé muhajiri Rohingya kemor mazé, tuáñra ki gorór, ki nogorór, hálla gorór, keén gorór, keéngorí gorór, iín beggúlun tekriban 1 miliyonor uore muhajir ókkol asé de ítara beggúlune hoói fare, kiyólla tarár sáñte goródde híanolla. Yar baade yó tuáñrar pawarolla ar tuáñrar zalemi zulumi íinor zoriya nizam mari táikke, mogor hoót asé, gorát asé, zeéngorí ítarattú hoó forer héngorí hoói nofaillé yó, sur gorí óile yó hoór, tarár sáñte keéngorí zulum goródde hían. Ehón siríf kemot asé de Rohingya ókkol híin baade fura duniyat asé de Rohingya ókkole yó zani giyé goi. Ehón ehón tuáñra mamela híinor mutallek kemot ki goródde hían, yar baade fura duniyar manúic beggúlune yó zani giyé goi. Kiyólla oinno ekkán zulum, oinno ekkán borbadi fitina tuáñra cupaiyaré goillé yó, mogor yián zahéron goijjó, fóhoror sáñte goijjó, kiyólla Arkan azad gorá forer, Rohingyar hók luwa forer de híanolla, híanolla kissú manúic nizamot táikke. Ar ehón hálote zoruri óiye, ar maincór demakor mazé uáno asé de, ze honó uggúa manúic zindigi bór hóraf no táke, eddin óile eddin buzónot aiyé, yar baade gom ói zagói. Age koumolla tamam borbadi, hórabi, nuksani, zulumi beggún goillé yó eddin gom goríbou, héen hoi manúice intizar goijjíl. Ehón buzédde yián tó aró zedún zulum, fitna, borbadi koumor uore gorí félaiyé, iín beggúlun ek faldat dilé, ehón ziyán gorér yián ek faldat dilé aró bári óibo. Kiyólla ehón hálot héndilla ógiyoi goi de. Ehón foittó din Mongdu Busdongottú zeduggún bidiyo, fothó aró oinno oinno cis ókkol niyoli aiyér social midiyar zoriya. Foittó din noiya noiya iín beggúlun eggín manúic ziínoré tamam Rohingyaye cókol loi, nam loi, faijja aijja siner, hon farar hottú giyé, goto fóoru hoçé accíl, aijja hoçé, ar iín hár sáñte giyé, honone giyé, keén gorédde iín furafuri malumat asé. Ar manúic iínor diyaré hórabi ziín ehón military council hókumote dhál hísafe Ruáingaré estemal goríbolla ziyán pozicon loiyé yiánoré mukammol amolot aní fáida gorér, ar hé Ruáingar fuain híinoré estemal gorédde, taráre direction dedde, director ókkol, leader ókkol, tará zendilla estemal gorér, héndilla oçé ói aiyér. Ar fura Ruáinga koumottú uáno zana asé dé, manúic íine hámica óiya noóiya Ruáingar sómajoré gorom goríbolla ar social mediaré gorom goríbolla misá hotá hoói video fothó ókkol éndilla gorát táke, yá yó dode. Ruáingar buraburiye ziyán hoiyé híyan óizar, kuñirolla ze beha, suañt boille yó hé beha. Yárbaade arekkán hóbor Ruáinga bái boinaindór muúntu. Mog bagi AA r sordar Tun Min Aunge goto 3 din age yó hodún fothó video tar social Twitter account or mazé tuillé, ziín Ruáinga ókkolóre modot gorér, Ruáinga ókkolóre hañdót loi áñçar. Yárbaade iín tulí baade fura duniyaittú tonkidor cíkar boinné, noiya gorí Ruáingar uore areggúa fílim goijjé dé híyanor hámicár dóilla. Héndilla ódode Mog bagir sordar Tun Min Aunge goto hailla yó Búsidongor elakat Aliyom Baggúnor mazé ze 2 din lótiyaré Mog bagi AA adde militarir dormiyanor mazé larái soillé. Yárbaade ze Ruáinga ókkol begór betór ógiyógoi, mori fuçí baiccé dé híin, héndilla kessú Ruáingaré ódode hañdót loi Mog bagiye ar Mog bagir sordarir tole ítararé ek zagattú arek zagar mazé lizadde híyanor fothó mari ódode social mediar mazé tulí diyé. Ehón ehón íin loiyaré becá becí gorom soledde asé. Yíanottú Mog bagiye ekkán ciz sobut goradde duniyar muúntu, añára Ruáinga ókkolóre honó zulúm nogorír, ehónor hálotor uore Mongdu Búsidongot asé dé ítararé, bólke ítararé aró modot gorídde, ar ítarar musibotoré añára nize baze hañdót loiyaré fura gorí dedde, yíanoré sobut goríbolla kiyólla ar dhákottú military council hókumot master plan gorí kessú Mog fara ókkol furai diya far, yárbaade video gorér, dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorér. Iínor zoriya Ruáinga koum Mongdu Búsidongot asé dé híin bicí hóraf, hítara Mog koumor uore zulúm gorér, militarit golai fara furai diya far, ziínor zoriya Mog ókkol fara sári, thoón sári dárgoi, héng hoói yíanoré sobut goráibolla, sobutor fúañti fúañti hítara Mog koumor uore zulúm gorér, ar Mog koume tarár uore rahám gorér, hén hoói Mog bagiye endilla ekkán hálot foida goijjé, ziyán Ruáinga ókkolóttu buzónot nuaiyér. Ar ehón ehón Arkanor hálot, hás gorí Mongdu Búsidongor mazé ze hálottin foida ór, iínoré zodi dhákottú nozor di sailé, zibáye 1 minit báfibou, híbattú 1 minitor mazé buzónot aibóu, ar nobáfedde híbattú honó foróko noforé. Ehón hodúggún hátiyaror dhái óiye, hár loi hár loi larái ódde, haré hone maredde, iínor honó thíkana nái. Ek dhákottú military council hókumot, ar dhákottú Mog bagi, ar dhákottú militariye Ruáinga ókkolóre hamot golaiyaré bonduk di estemal gorédde híin, ar dhákottú Mog bagiye Ruáinga ókkolóre zobordosti nizai bonduk di estemal gorédde híin. Yárbaade Ruáingar freedom fighter hár ducmon honnúa, haré hone maredde, hár loi hone loçédde, iínoré honó thíkana nái. Héçe mazóttu ficí zargói dé mozulum Ruáinga ókkol, ziín honíkor loi baza nái. Fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.